Iri sebulan ni PDJ bali mahana 30 Augusto ani perang ke dole masane na ne ke nangari subu sireni mai ke sira je ba mahana pu ani pu eropinani perena nya ke sumana ja mahkani ena maina go haptona wanyona José sa Nazaret ke Galilea je bage ani na wa Judea je bage Belén mai kri mahkange hanyona Ospu Davi mene masanda yo dirani yo Belén José Davi mene panami Belén ge wa pu ingu maina go hapeo ge wage Eropige Maria igo mohton diriboni ku igo mena ingu maina go hapeo dole ge wapu igo pu mahingene boskatua digo ge anipo. האישה יולדת, מהרו. הביאו מים, הביאו בדים. מהרו, מהרו. קחו את החמור. Eropigo Belén ge hago igo nihi wangupo eroge masana khanini bi nes habiri yoro enane eropina veska javi ge khanina banyona eropigo nende yoge ngane pona kitua suliromena oma veska bali koro veska ingene piripeopo. Iriyamine makaturo ge ovejare yandi buna iñona nguamu obe de ganju enane de yapu eropa de yakun nguamu gose sirre enane boyo beayoro eropa wa kun ovejare yandi buna guya bañona enane anju verepu wani kerere mane vergiala ani perena masane mukumbiri kun iro kai kere do panyamine ospu davi munu ya maskage mane pame wa budina taubu Kristo nguamu ingobe digu mani ospu masande yotuami eropigu suliromena omandigu veska bali koro veska ena piripodigu mua boskagu ingutani ukumi. Ingero pani kinta bahana mano mahana anju mena baya peonyona on pani baya peonyona nguamune mano mahangana mu peona eropina guiro manino ngame kyano manino wano ani poro ani baya peonyona anjua eropa ba tuahara puru ovejara yandi buna puena basinga me vereni yona ire nguamu vererare belengi nayana wana ani yona ena basi. Eropina yojalomena bañona María le José re boscaja mahingana vesca balicolo vesca piripeudigre iañona. Y ani pererire María penguña pepipo. Ovejare ñandi puna ingneña toa vereñona gajinane, eropa verekin tani prena pe kabañona. Eropina ovejare ñandi puna pu anju vedro dos patani kiñañona. Ngua muthuraganimi ani muhkumbiriñona, eropani muhkumbirina duhawañona.